Iawn, dwi'n mynd eisiau ffôn fi hefyd, os mae'n iawn. O'n i dda, na i printio fa allan eich, ond o'n i dda, na dwi arfer dwi wedi practisio fo'r ffôn fi, so. Mae tystiolaeth fi bach wahanol, ond mae tystiolaeth pawb yn mor bwysig, a mae sy'n bendith gweld sy'n ma Duw yn gweithio yn bywyd a pawb yn wahanol. So nes dechrau, mae bedydd wedi bod yn rhywbeth sydd cefn meddwl fi ers tua 2 blwyddyn rwan. Mae'n un cyfarfod Beibl yn y CCA yn Aberystwyth. Roeddwn ni'n darllen trwy'r Rhufeiniaid, ac roedd Gwyn Brady'n arwain ar Rhufeiniaid 6. Lle mae Paul yn siarad am bedyddio. Mae'n dweud yn adnod 4, wrth gael ein bedyddio, cawson ni'n claddu gyda am fod y person oedd yn ni o'r blaen wedi marw, ac yn union fel ei cafodd y Meseia ei godi nôl yn fyw, yn union fel y cafodd y Meseia ei godi nôl, drwy nerth bendigedig y tad. Dyn ni'n ei hefyd bellach yn byw bywydau newydd. Wrth trafod y penod yma, nath Gwyn gofyn y cwestiwn wrtho fi os o'n i wedi cael ei bedyddio eto. A nes i dweud na, a nath Gwyn dweud rhywbeth fel, os ti'n credu'n popeth ni bod yn trafod heddiw, ac wedi gadael Iesu mewn i dy fywyd, then pam ddim, mae'n cyfle gret i danos dy ffydd. Ar y dysil cyntaf nôl dros y dolyg, roedd Rhys yn pregethu, a nath rhywbeth siarad efo fi yn y pregeth yna. Ac ar y diwedd, o'n i fel galwed i gofyn wrth Rhys os o'n i wedi cael fy bedyddio. A dyma ni heddiw. Dwi wedi cael y bendith o tyfu fyny mewn teulu Cristnogol, yn mynd i ysgol Sul a dysgu am yr Efengyl. Pan mae'r pobl yn gofyn wrth fi pryd nes i dod yn Cristion, dwi beth yn gellu o'i dyddiad penodol neu blwyddyn penodol. Dwi wedi tyfu fyny gyda rhyw fath o ffydd, ac yn gweld rwan edrych yn ôl bod fy ffydd wedi tyfu ac wedi dechrau perthynas gyda Iesu. Weithiau pan dwi'n gwrando ar tystiolaethau pobl eraill, weithiau dwi'n meddwl bod un fi ddim yn dda iawn. Ond dwi bwys yn atgoffa fy hun fod yn faint o pwerus ydy cael tystiolaeth yn dod o teulu Cristnogol, gan fod yn danos cariad Duw trwy'r cenedlaethau. Mae sold yn yr Bala, rhaid bod chref chi'n gwybod amdan, a Cesed Convention, wedi bod yn rhan mawr o fy taith ffydd. Fi'n cofio un talk yn Cesed Youth, pan mae'r roedd yn cael darlleniad ar yr asgyfodiad. A dwi'n cofio rhywbeth yn hitio fi, yn sylweddoli y pwysau a'r gwirionedd y groes, ac faint mae Duw yn ein caru ein achub ni o'n pechod, ac i cael perthynas gyda ef. Mae sold out wedi bod yn rhan fawr ar fy taith fydd hefyd. Dwi'n cofio cael talks ar maddeuant a'i pwysigrwydd i maddau'n gilydd dim os faint o fawr yw ond un profiad sydd yn sefyll allan i fi oedd pan oedd ni mewn addoliad ac ro'n i'n gallu teimlo'r ysbryd yn y stafell. Ac nes i dechrau crio, ond do'n i'm yn siŵr pam, a nath pobl eraill dechrau crio hefyd. Roedd hyn yn profiad, roedd y profiad yma yn dod yn personoldeb yr ysbryd gan yn rhywbeth dwi ddim yn gallu disgrifio. Dwi hefyd yn teimlo bod fi wedi tyfu delio gyda temptasiwn a pechod gan cael cyfle i siarad a trafod gyda ffrindiau sold out a ffrindiau prifysgol. Pan nes i dod i prifysgol Aberystwyth, do'n i'n rili siŵr sut yma'n edrych fel, ond nes i setlo mewn i'r undeb Cristnogol. Cyn mynd i prifysgol, ro'n i hefo rhywbeth yn efo ffydd, ond tra byw trwy prifysgol, rwy'n dechrau dysgu ac ymarfer byw fel Cristion. Mae Teir Tos yn y 2 blwyddyn diwethaf wedi bod yn helpu fi bod yn cadarnhau fy ffydd a i dechrau rhannu gyda pobl eraill. Ac mae cael cyfle i dysgu o cyd-Cristnogion sut i rhannu am y gobaith da ni hefo yn y groes. Yn penodol, roedd sesiwn hyfforddi gyda y gorlan ar gyfer damsrau pan ro'n i'n dysgu sut i adab cwestiynau gwahanol sy'n dod fyny'n aml. O dysgu a gwrando ar cyd-Cristnogion yn Efengylu, dwi wedi tyfu mewn dealltwriaeth ac hyder i rhannu am Iesu. I gorffen, dwi eisiau rhannu am y hoff adnod, sef Hebreaid 12:1. Oes, mae terfa enfawr o gwmpas ni yn dweud mai trysor Duw ydy'r ffordd orau i fyw. Felly, gadewch i ni gael gwared o popeth sy'n dal ni nôl,
yn arbennig y pechod sy'n denu sylw ni mor hawdd. Gadewch i ni fod yn benderfynol o dal ati a rhedeg y dras o'n blaen i diwedd. Mae hwn di arfer fod yn oed. O Mabon, mae wedi bod yn fraint arbennig i ni fel eglwys, dy weld ti yn tyfu fod yn blentyn, i'r youth, i ddyn ifanc. Fi'n bod yn fraint i ni weld ti yn dod i ffydd ac yn tyfu mewn ffydd. Fel o ti'n dweud, mae o'n fraint gweld y ffydd yn cael ei basio o genhedlaeth i'r llall, a mae'n hyfryd gweld genhedlaeth, o leia tair genhedlaeth o'r teulu yma efo ni hefyd. Ond gweithio dy bedygryn, da ni'n dy fydyddio di yn enw y tad, y mab a'r ysbryd.